No fue el viento, tampoco fue el rugido del motor. Fue algo más profundo, un sonido que no venía del cielo sino del pecho, un grito que no pertenecía a ningún ser humano, pero que todos nosotros, los que volábamos, habíamos aprendido a reconocer. El grito del miedo antes de que el metal se parta en dos. Esa mañana, sobre Rabaul, lo escuché por primera vez. Y supe que no era el enemigo quien me perseguía. Era yo mismo, cayendo demasiado rápido, demasiado cerca del fuego. El amanecer tenía el color del bronce viejo. El Pacífico se extendía abajo como una sábana lisa, tan perfecta que dolía mirarla. El reflejo del sol me golpeaba el parabrisas del Corsair, creando un resplandor que parecía incendiar la cabina. Mi máscara olía a caucho húmedo y sudor. Siempre olía igual antes de una misión, mezcla de combustible, miedo y fe. Por el canal de radio, la voz del capitán Bishop sonó ronca pero serena. 2 contactos, 11 en punto, alto, posibles ceros, sol a nuestras espaldas, silencio de 3 segundos, sin giro, chicos, vertical, como practicamos, vertical. La palabra me ardió en los oídos. Significaba todo lo que habíamos aprendido a hacer contra ellos. Nada de girar, nada de perseguir, caer, golpear, desaparecer. Me acomodé el arnés y miré los indicadores. Aceite 80 de grano, presión estable, mezcla rica. El Pratt & Whitney R2800 ronroneaba con un poder contenido como un animal encadenado esperando la orden de soltarse. Pensé en lo irónico que era. Durante meses habíamos temido a esos cazas japoneses. Decían que eran invencibles, que bailaban en el aire, pero aquel día el cielo nos pertenecía. O al menos eso queríamos creer. A 24.000 pies, el aire es una frontera delgada entre la cordura y la eternidad. La tierra parece un mapa pintado, las nubes, un suelo nuevo. Uno empieza a entender por qué algunos pilotos ya no regresan, aunque sus aviones sí lo hagan. Porque allá arriba, el alma se queda flotando. Los vi, 2 ceros, brillando como cuchillas bajo el sol. Uno subía directo, el otro se abría en abanico para cortar nuestra línea de ataque. Sabían lo que hacían, nos esperaban. Contacto visual. Murmuré por el intercomunicador, aunque sabía que Bishop ya los tenía en la mira. Él respondió seco. Manténlo recto, Hawk. No entres en su juego, pero el aire tenía un sabor distinto esa mañana. Una mezcla de electricidad y destino. Empujé la palanca hacia adelante. El Corsair rugió como un monstruo marino liberado. El asopio del aire se volvió un cuchillo que cortaba la piel. No lo escuchas, lo sientes. Te atraviesa los huesos, se mete en las vértebras, vibra con cada célula que intenta recordarte que estás vivo. Y entonces lo vi, el japonés, abajo, trazando un giro cerrado como si estuviera dibujando un círculo perfecto sobre el mar. Tenía elegancia, no era un enemigo, era un bailarín en pleno duelo. Apreté el gatillo. El Corsair respondió con una furia que no conocía compasión. Las Browning .50 Cal escupieron fuego, y durante un instante el cielo se volvió una tormenta metálica. El Cero trató de esquivar, pero el golpe lo alcanzó en la cola. Una llama azulada recorrió su fuselaje. Por un segundo creí ver al piloto, su silueta encorvada, su mano levantándose hacia el cielo, y luego nada. Solo un pétalo de fuego cayendo hacia el Pacífico. No sentí orgullo, solo silencio. «Buen disparo, Hawk», dijo Bishop, pero su voz sonaba distante como si viniera desde otra vida. Miré mis instrumentos, 14.000 pies, velocidad crítica, motor rugiendo. El Corsair vibraba, exigiendo respeto. Aflojé un poco la palanca, pero el sonido seguía ahí. Un asopio largo, inhumano, que parecía venir de todas partes. Al principio pensé que era el aire, después que era mi cabeza. El zumbido creció hasta convertirse en un alarido. Sentí que el avión entero lloraba, y yo con él. «¡Sube, Hawk! ¡Sube, maldita sea!», gritó Bishop.
pero no podía. El miedo me había atado las manos. En algún lugar del cielo, un pensamiento absurdo cruzó mi mente. Así suena el infierno cuando abre la puerta. Entonces, por debajo de las nubes, vi otro destello, otro cero, solitario. Venía directo hacia mí. No disparaba, solo subía, desafiando la gravedad como si quisiera tocarme el alma. Nuestros ojos se cruzaron por un instante. No sé si lo imaginé, pero juro que lo vi sonreír. Apreté el gatillo. Nada. El sistema se había trabado. El corcel subió, gimió, y en esa fracción de segundo entendí lo que el japonés sabía desde antes de despegar. No se trataba de quién disparaba primero, sino de quién aceptaba morir más despacio. El cero pasó tan cerca que pude sentir el calor del escape quemando el costado de mi cabina. Giré bruscamente, casi sin control, el mar girando bajo mis pies como un abismo líquido. Todo se volvió ruido, metal, viento, respiración. Un caos hermoso. A 7000 pies logré estabilizar el corcel. El sudor me corría por el cuello, mis manos temblaban, y en la radio solo estática. Bishop ya no respondía. En medio de ese silencio, el cielo se abrió. Una línea de fuego cruzaba el horizonte. Era el amanecer, el mismo amanecer que vería cualquier hombre desde tierra, pero desde arriba parecía un juicio. Me quité un guante, toqué el fuselaje. Estaba tibio, casi vivo. Y entonces supe algo que ningún manual enseña. Los aviones también lloran, solo hay que volar lo suficiente para escucharlos. El silencio después del combate es lo más ruidoso que existe. Afuera todo parece calmo, pero dentro del casco hay un eco que no se detiene. El sonido del fuego, del metal desgarrado, de un hombre que deja de ser un piloto y se convierte en un recuerdo. Subí lentamente, buscando una corriente de aire frío que limpiara el olor del aceite quemado. La cabina era un confesionario y cada respiración era una culpa. Bishop seguía sin responder. Tal vez había bajado demasiado, tal vez su radio estaba dañada, o tal vez ya no estaba. No quise pensarlo. En guerra los pensamientos son trampas. Uno solo debe obedecer al instinto, y el mío me decía que aún no había terminado. Me acomodé en el asiento, el arnés me cortaba los hombros, y mis manos seguían vibrando. No por miedo, sino por algo más profundo. Era la certeza de haber tocado un límite invisible. Miré el horizonte. El sol se levantaba detrás de una cortina de nubes y el mar parecía de sangre. Ese color se quedaría conmigo mucho tiempo. Bajé la mirada al panel. Una luz roja parpadeaba. El indicador de combustible bailaba en su lugar. Tenía media hora antes de que el corcel se convirtiera en una piedra con alas. Entonces lo sentí otra vez. No lo escuché, lo sentí. Ese mismo asobio que había atravesado el casco antes. No venía del viento ni del motor, venía de más arriba. Levanté la vista. Un punto negro se recortaba contra el cielo. Al principio creí que era un pájaro, pero los pájaros no vuelan a 20.000 pies. Era él, el cero solitario, el mismo que me había mirado antes. No podía ser otro. Su trayectoria era perfecta, ascendente, desafiante. El tipo volaba con el alma, no con el cuerpo. Lo supe por la forma en que el avión se movía, sin dudas, sin miedo. Sentí un escalofrío. No había odio en mí, solo una especie de respeto antiguo, el que se tiene por un enemigo que también sabe que va a morir. Empujé el acelerador. El Pratt & Whitney rugió con una furia viva. La vibración llenó mis huesos. Era una respuesta a su desafío. Él subía, yo descendía. Dos líneas cruzándose en el aire. Dos voluntades que se encontrarían a mitad del cielo. No disparé, él tampoco. Durante unos segundos que parecieron eternos, volamos uno hacia el otro como espejos. Y en el centro del cruce, cuando todo se volvió blanco, entendí algo que ningún manual, ningún oficial, ningún héroe había dicho.
El cielo no pertenece a los valientes ni a los fuertes, pertenece a los que están dispuestos a perderlo todo. Pasamos tan cerca que escuché el silbido de su fuselaje cortando el mío. Fue un sonido limpio, casi hermoso. Después, todo volvió a su ruido habitual, el motor, el viento, mi respiración. Pero dentro de mí algo había cambiado. Ya no quería derribarlo. Quería sobrevivir lo suficiente para recordar su rostro, o al menos imaginarlo. Giré el Corsair, lo busqué con la mirada. El cero se alejaba, bajando hacia las nubes. Tal vez estaba herido, tal vez también se había rendido al mismo silencio. Bajé el tren de aterrizaje. Quería regresar a la base, pero la brújula temblaba y el rumbo parecía moverse. En medio del cielo, la orientación no es un número, es un presentimiento. Seguí el instinto, confié en el reflejo del sol sobre el agua. A unos 10 minutos de vuelo, el motor comenzó a toser. Era un aviso. La presión de aceite bajó a 0, no iba a llegar. Me preparé, reduje la velocidad, nivelé las alas, solté el control con cuidado. El Corsair comenzó a planear. El rugido se convirtió en un gemido. Era como si el avión respirara por última vez. Apreté los dientes. No podía dejar que muriera conmigo. A unos 2000 pies, vi una franja de playa entre la jungla y el mar. Arena oscura, restos de palmeras. Era mi única oportunidad. Bajé más el morro, corté el contacto. El viento golpeaba con fuerza. La cabina vibraba entera. No había tiempo para rezar, así que recé sin palabras. Solo cerré los ojos un instante y le pedí al cielo que no me olvidara. El impacto fue brutal. El tren se dobló al instante, el avión rebotó, giró sobre sí mismo y terminó de lado. El olor del combustible llenó el aire. Escuché el crepitar de algo encendiéndose. Me solté del arnés y caí al suelo, la arena pegándose a mi rostro. Afuera el Corsair ardía. El fuego era naranja, espeso, como si quisiera devorar el recuerdo de todo lo que fuimos. Me arrastré hasta una roca, con las manos aún temblando. Miré las llamas y por un momento me pareció que el avión respiraba. Cada estallido era un gemido, cada chasquido una despedida. No sé cuánto tiempo pasó. El sol estaba alto cuando abrí los ojos de nuevo. El mar seguía ahí, indiferente, perfecto. Caminé hasta la orilla. Dejé que el agua me cubriera las botas. En la distancia, creí ver una sombra moviéndose entre las nubes. Era imposible distinguir si era un pájaro o un avión, pero juro que escuché algo. Un asobio leve, como un hilo de aire cantando en el vacío. No era un enemigo, era un eco. Una voz del cielo recordándome que la guerra no termina cuando se cae el último avión. Termina cuando el silencio se instala dentro de uno. Me quedé ahí, de pie, mirando el horizonte. El casco colgaba de mi mano. El viento movía mi cabello. Y por primera vez en mucho tiempo, respiré sin miedo. El océano me devolvía el reflejo del fuego que aún ardía detrás de mí. No había victoria ni derrota. Solo el precio que todos pagamos por volar demasiado cerca del sol. Y en ese instante, comprendí que el verdadero enemigo no era el hombre dentro del cero. Era el sonido que lo acompañaba. Ese silbido que aún escucho cuando cierro los ojos. El sonido del aire partiendo la carne del cielo. El mismo que hizo temblar a los marinos en Guadalcanal. La muerte asobiante. Cuando abrí los ojos, el cielo ya no era azul. Era gris, espeso, con un olor a sal y humo. No recordaba haberme quedado dormido, pero el cuerpo se había rendido. La piel me ardía en los brazos y la garganta sabía a óxido. El Corsair ya no existía. Solo quedaban restos carbonizados dispersos por la playa. Era como si una parte de mí también se hubiera quedado entre esos pedazos de metal. Caminé hasta lo que quedaba de la cola del avión. Sobre el fuselaje aún se distinguía una parte del número de serie, ennegrecido por el fuego. Pasé la mano por encima. Estaba tibio, casi humano.
Lo toqué con cuidado, como si temiera despertarlo. «Buen trabajo, viejo», susurré. No sé por qué lo dije, pero lo sentí. Él me había traído hasta aquí, hasta este rincón del mundo donde todo parecía suspendido entre el tiempo y el silencio. El viento comenzó a soplar desde el mar, trayendo consigo el sonido de las olas rompiendo contra las rocas. Por un momento, creí escuchar de nuevo aquel silbido, no el de la muerte asobiante, sino uno distinto, más suave, casi compasivo. Me giré hacia el horizonte, esperando ver el punto oscuro del cero aparecer entre las nubes. Nada, solo el rumor del agua y una gaviota solitaria. Tal vez había sobrevivido, tal vez ninguno de los dos había ganado, y eso era lo más cercano a la paz que podríamos tener. Caminé un poco más por la orilla, cada paso hundiéndose en la arena húmeda. A lo lejos vi restos de madera y lonas. Parecía una choza abandonada, o quizá un puesto improvisado de observación. Decidí acercarme. Dentro encontré un mapa arrugado, una linterna sin batería y una botella vacía. Todo olía a moho. Me senté en el suelo, apoyé la espalda en la pared y cerré los ojos. El silencio me envolvió como un abrigo viejo. Pensé en casa. Pensé en Maine, en el frío del invierno y en las risas de mi hermana pequeña corriendo entre los abetos. Pensé en mi madre sirviendo café, mirando por la ventana cada vez que escuchaba el sonido de un avión. Pensé en la carta que nunca le envié. No te preocupes, mamá. Volar no da miedo. Lo que asusta es lo que uno lleva dentro cuando está allá arriba. Si alguna vez regreso, le escribiré eso. Si alguna vez regreso. El ruido de un motor lejano me sacó del trance. Corrí hacia la playa. Era débil, intermitente, pero inconfundible, el ronroneo de un avión. Busqué en el cielo. Nada. Y entonces, entre las nubes bajas del oeste, vi una sombra que se movía lentamente. Un hidroavión. Tal vez un Catalina. Hice señales con los brazos. Grité hasta quedarme sin voz. La máquina giró, se inclinó ligeramente y algo cayó desde la compuerta lateral. Un pequeño cilindro de humo rojo aterrizó en la arena. Lo entendí enseguida. Me habían visto. Respondí encendiendo fuego con los restos de lona. La bengala subió al aire y durante unos segundos iluminó toda la costa. Luego, el avión desapareció detrás de las nubes. Me quedé quieto, observando cómo el humo se disolvía en el viento. Tal vez volverían, tal vez no, pero por primera vez desde que la guerra comenzó, sentí algo parecido a esperanza. El día pasó lento, el calor volvió con el mediodía y el cuerpo comenzó a dolerme. Fui al borde del mar y dejé que el agua me limpiara las heridas. Mientras el sol bajaba, el cielo tomó el mismo tono dorado de aquella mañana en que todo comenzó. Cerré los ojos y escuché el murmullo del viento. Entonces lo oí otra vez. Ese silbido inconfundible, lejano, desgarrado. Abrí los ojos buscando entre las nubes. Nada, pero lo seguía oyendo. No era un avión. Era el aire mismo, recordándome lo que había sido, lo que había hecho, lo que había perdido. Comprendí entonces que el sonido nunca se iría. Quedaría dentro de mí, como un eco que marca a los que han visto demasiado. Un grito sin voz, el precio del cielo. Al caer la noche, encendí un fuego pequeño junto a los restos del Corsair. El resplandor naranja bailaba en el metal retorcido. Pensé en Bishop, en los hombres que no volvieron. Pensé también en el piloto japonés. Me pregunté si estaría vivo, si en algún lugar de esa misma oscuridad miraba hacia las mismas estrellas. Tal vez él también me buscaba, no para matarme, sino para entender qué era esa extraña hermandad que nace entre los que sobreviven al mismo infierno. Saqué del bolsillo una fotografía arrugada. Era vieja, tomada antes de partir. En ella sonreíamos, sin saber todavía lo que el cielo nos haría. El fuego tembló con el viento.
Lo sostuve frente a la llama un segundo, pero no tuve el valor de dejarla arder. La guardé otra vez en el bolsillo como quien guarda un pedazo de sí mismo. El fuego se apagó lentamente. Me acosté sobre la arena, mirando las luces lejanas de los relámpagos que bailaban sobre el horizonte. Cada destello iluminaba el mar por un instante, como si el cielo respirara. Y allí, entre la oscuridad y el ruido del agua, supe que el silencio no era el fin. Era una pausa antes de volver a levantar vuelo. Porque mientras haya alguien dispuesto a escuchar el sonido del aire cortando el metal, la guerra seguirá viva en algún lugar del corazón. Cerré los ojos, no dormí, solo esperé. Y en esa espera comprendí que el verdadero valor no está en derribar al enemigo, sino en soportar el silencio que viene después. El silencio que pesa más que el acero, más que la culpa, más que la muerte. Y con ese pensamiento dejé que la noche me envolviera, mientras el mar seguía murmurando el mismo canto que oí desde el cielo, un asobio lejano, el último suspiro de los hombres que se atrevieron a volar demasiado alto. Cuando abrí los ojos, el cielo ya no era azul, con una claridad que dolía espeso, en los ojos, con un olor a sal cubría la playa como un manto. No recordaba haberme quedado y por un instante creí que el cuerpo se había rendido. Todo era silencio, un silencio tan profundo que el mar parecía contener la respiración. Me incorporé despacio. El cuerpo me pesaba, los músculos eran de plomo. Caminé hasta el borde del agua, dejando que las olas me rozaran los tobillos. El reflejo del sol naciente se partía en 1000 pedazos sobre la superficie. Pensé en todos los amaneceres que había visto desde la cabina, colgado entre el cielo y el infierno. Ninguno se parecía a este. Este tenía olor a renacimiento, pero también a despedida. Me di cuenta de que ya no tenía miedo. No porque fuera valiente, sino porque el miedo se había convertido en parte de mí, como una sombra que aprendía a aceptar. El sonido de las gaviotas llegó desde lejos, y con él un recuerdo. El rugido del corcel antes del picado, el asobio cortando el aire, el temblor del fuselaje. Todo volvía de golpe. Cerré los ojos y lo reviví. Sentí el peso del casco, el sudor en las palmas, la vibración en el pecho, y en medio de todo, aquella mirada, la del piloto japonés. No era odio lo que había visto en sus ojos, era algo más antiguo. Era el reconocimiento entre dos hombres que entendieron, sin palabras, que el cielo no perdona a nadie. Abrí los ojos y miré el horizonte. El humo del avión se había disipado. Solo quedaban restos humeantes esparcidos por la arena. Me acerqué a ellos y me arrodillé frente a una de las alas medio enterrada. Toqué la superficie quemada y sentí una especie de paz. No era una tumba, era un testigo, un recordatorio de que alguna vez estuve vivo. El sol ya estaba alto cuando escuché de nuevo ese sonido que se había convertido en mi fantasma. Un zumbido, suave, insistente, como una nota que vibra en el aire. Levanté la cabeza. Al principio no vi nada. Luego, entre las nubes bajas, apareció una forma, pequeña, plateada, moviéndose despacio. Un avión. No podía distinguir si era americano o japonés. Me quedé quieto, observando, mientras el corazón me latía con fuerza. La figura se acercó un poco, giró en círculo sobre la playa y después desapareció en dirección al mar. No dejó fuego, ni metralla, solo el eco de su paso. Sonreí sin querer. Tal vez era una señal. Tal vez los muertos también vuelan, buscando compañía entre los que aún respiran. Respiré hondo. El aire olía a sal y a metal oxidado. Me puse de pie y comencé a caminar. No sabía a dónde iba, pero cada paso se sentía como un regreso. El sol golpeaba fuerte y la arena ardía bajo las botas. Detrás de mí quedaba la sombra del avión, esa cicatriz en el paisaje. Frente a mí, la selva, verde, húmeda, viva. Me adentré entre los árboles, guiado por el instinto. Cada sonido,
El crujido de las hojas, el canto de los insectos, me recordaba que seguía en la tierra, que no había quedado atrapado allá arriba. Y sin embargo, una parte de mí aún volaba. Después de un tiempo que no supe medir, escuché otro ruido. No era el de un motor esta vez. Era una voz, débil, lejana. Me detuve, agucé el oído. Volvió a sonar, más clara. No era inglés, tampoco japonés. Era algo entre ambos, un murmullo humano, cansado. Seguí el sonido y lo encontré. Un hombre apoyado contra un tronco, con el uniforme rasgado y el rostro cubierto de sangre seca. Su casco tenía un emblema que reconocí al instante, un sol rojo. Era él, el piloto del Zero. Su respiración era un hilo, me miró. No moví un músculo, no había odio, solo agotamiento. Llevaba un trozo de metal clavado en el costado. Me arrodillé junto a él. Intentó hablar, pero su voz se quebró. Le ofrecí agua de mi cantimplora. Bebió apenas una gota y me observó con una calma que me desarmó. «Same sky», susurró. Asentí, el mismo cielo. Murió minutos después. No hubo dramatismo, solo una exhalación lenta, como el fin de una canción. Le cerré los ojos con la mano. Me quedé allí, sentado a su lado, mientras el sol atravesaba las ramas. El aire estaba quieto. Entonces entendí que no habíamos sido enemigos, habíamos sido reflejos. Dos hombres destinados a encontrarse en medio del ruido, solo para descubrir que el verdadero combate no era entre nosotros, sino contra aquello que nos hacía creer que éramos distintos. Cavé una pequeña fosa con mis propias manos, no por respeto militar, sino porque no podía dejarlo allí, expuesto al olvido. Cubrí su cuerpo con hojas y tierra, luego tomé su medalla, oxidada, rota por el impacto, y la guardé junto a mi fotografía. Dos recuerdos de un mismo cielo. Me levanté y respiré hondo. El viento soplaba del mar, trayendo ese asobio lejano, esa nota que me perseguía desde el primer día. Esta vez no me asustó. Sonaba diferente, menos violento, más puro, como si el cielo al fin hubiera perdonado. Caminé hasta el borde de la selva. A lo lejos escuché un motor. Giré la cabeza. Un avión de rescate americano volaba bajo sobre la costa. Agité los brazos, aunque sabía que probablemente no me verían, pero lo hicieron. Dio una vuelta, lanzó una bengala, una promesa, una línea de humo blanco ascendiendo hacia el cielo que habíamos compartido. Sonreí, no por alivio, sino por gratitud. La guerra me había quitado demasiado, pero me había devuelto algo que no esperaba. La certeza de que incluso en medio del horror, todavía hay humanidad. Cuando el avión descendió sobre el agua, el ruido del motor se mezcló con el de las olas. Corrí hacia la orilla, el corazón latiendo como si quisiera salir del pecho. El mar estaba frío, pero no me importó. Me lancé al agua. A cada brazada, el cielo parecía más grande, más limpio. Y mientras me acercaba al avión, una última imagen cruzó mi mente. El Zero cayendo en llamas, el rostro del piloto japonés, la sonrisa tranquila con la que enfrentó su final. No sentí culpa, sentí respeto, y una voz en algún rincón de mi mente susurró: «El silencio también vuela». Subí al avión. Los hombres me ayudaron a entrar. Alguien me puso una manta sobre los hombros. Uno me preguntó mi nombre. Tardé unos segundos en recordarlo. «Jack Mercer», respondí. Pero dentro de mí supe que ya no era el mismo. Había dejado algo en esa playa, algo que nunca volvería. Mientras el Catalina se elevaba y la isla se hacía pequeña, miré por la ventana una última vez. El mar brillaba como un espejo infinito, y en ese reflejo creí ver dos sombras volando juntas, cruzando el cielo en silencio. Una azul, otra blanca, ninguna enemiga, solo dos almas que se negaban a caer. Nunca volví a volar, pero cada noche cuando cierro los ojos, el aire vuelve a silbar, no con amenaza, sino con memoria.
Es el sonido de todo lo que fuimos, el sonido del cielo recordando a los que lo amaron demasiado. El mismo sonido que me trajo hasta aquí y que algún día, lo sé, volverá a buscarme. Y cuando lo haga no tendré miedo, porque esta vez no caeré, esta vez volveré a volar. El amanecer llegó sin avisar, con una claridad que dolía en los ojos. La bruma cubría la playa como un manto húmedo, y por un instante creí que estaba soñando. Todo era silencio, un silencio tan profundo que el mar parecía contener la respiración. Me incorporé despacio. El cuerpo me pesaba, los músculos eran de plomo. Caminé hasta el borde del agua, dejando que las olas me rozaran los tobillos. El reflejo del sol naciente se partía en 1000 pedazos sobre la superficie. Pensé en todos los amaneceres que había visto desde la cabina, colgado entre el cielo y el infierno. Ninguno se parecía a este. Este tenía olor a renacimiento, pero también a despedida. Me di cuenta de que ya no tenía miedo. No porque fuera valiente, sino porque el miedo se había convertido en parte de mí, como una sombra que aprendí a aceptar. El sonido de las gaviotas llegó desde lejos, y con él un recuerdo. El rugido del corcel antes del picado, el asopio cortando el aire, el temblor del fuselaje. Todo volvía de golpe. Cerré los ojos y lo reviví. Sentí el peso del casco, el sudor en las palmas, la vibración en el pecho, y en medio de todo, aquella mirada. La del piloto japonés. No era odio lo que había visto en sus ojos, era algo más antiguo. Era el reconocimiento entre dos hombres que entendieron, sin palabras, que el cielo no perdona a nadie. Abrí los ojos y miré el horizonte. El humo del avión se había disipado. Solo quedaban restos humeantes esparcidos por la arena. Me acerqué a ellos y me arrodillé frente a una de las alas medio enterrada. Toqué la superficie quemada y sentí una especie de paz. No era una tumba, era un testigo, un recordatorio de que alguna vez estuve vivo. El sol ya estaba alto cuando escuché de nuevo ese sonido que se había convertido en mi fantasma. Un zumbido, suave, insistente, como una nota que vibra en el aire. Levanté la cabeza. Al principio no vi nada. Luego, entre las nubes bajas, apareció una forma, pequeña, plateada, moviéndose despacio. Un avión. No podía distinguir si era americano o japonés. Me quedé quieto, observando, mientras el corazón me latía con fuerza. La figura se acercó un poco, giró en círculo sobre la playa y después desapareció en dirección al mar. No dejó fuego, ni metralla, solo el eco de su paso. Sonreí sin querer. Tal vez era una señal. Tal vez los muertos también vuelan, buscando compañía entre los que aún respiran. Respiré hondo. El aire olía a sal y a metal oxidado. Me puse de pie y comencé a caminar. No sabía a dónde iba, pero cada paso se sentía como un regreso. El sol golpeaba fuerte y la arena ardía bajo las botas. Detrás de mí quedaba la sombra del avión, esa cicatriz en el paisaje. Frente a mí, la selva, verde, húmeda, viva. Me adentré entre los árboles, guiado por el instinto. Cada sonido, el crujido de las hojas, el canto de los insectos, me recordaba que seguía en la tierra, que no había quedado atrapado allá arriba. Y sin embargo, una parte de mí aún volaba. Después de un tiempo que no supe medir, escuché otro ruido. No era el de un motor esta vez. Era una voz, débil, lejana. Me detuve, agucé el oído. Volvió a sonar, más clara. No era inglés, tampoco japonés. Era algo entre ambos, un murmullo humano, cansado. Seguí el sonido y lo encontré. Un hombre apoyado contra un tronco, con el uniforme rasgado y el rostro cubierto de sangre seca. Su casco tenía un emblema que reconocí al instante, un sol rojo. Era él, el piloto del Zero. Su respiración era un hilo, me miró. No moví un músculo, no había odio, solo agotamiento. Llevaba un trozo de metal clavado en el costado. Me arrodillé junto a él, intentó hablar, pero su voz se quebró.
Le ofrecí agua de mi cantimplora. Bebió apenas una gota y me observó con una calma que me desarmó. «Same sky», susurró. Asentí. «El mismo cielo». Murió minutos después. No hubo dramatismo. Solo una exhalación lenta, como el fin de una canción. Le cerré los ojos con la mano. Me quedé allí, sentado a su lado, mientras el sol atravesaba las ramas. El aire estaba quieto. Entonces entendí que no habíamos sido enemigos. Habíamos sido reflejos. Dos hombres destinados a encontrarse en medio del ruido, solo para descubrir que el verdadero combate no era entre nosotros, sino contra aquello que nos hacía creer que éramos distintos. Cavé una pequeña fosa con mis propias manos, no por respeto militar, sino porque no podía dejarlo allí, expuesto al olvido. Cubrí su cuerpo con hojas y tierra, luego tomé su medalla, oxidada, rota por el impacto, y la guardé junto a mi fotografía. Dos recuerdos de un mismo cielo. Me levanté y respiré hondo. El viento soplaba del mar, trayendo ese asobio lejano, esa nota que me perseguía desde el primer día. Esta vez no me asustó. Sonaba diferente, menos violento, más puro, como si el cielo al fin hubiera perdonado. Caminé hasta el borde de la selva. A lo lejos escuché un motor. Giré la cabeza. Un avión de rescate americano volaba bajo sobre la costa. Agité los brazos, aunque sabía que probablemente no me verían, pero lo hicieron. Dio una vuelta, lanzó una bengala, una promesa, una línea de humo blanco ascendiendo hacia el cielo que habíamos compartido. Sonreí, no por alivio, sino por gratitud. La guerra me había quitado demasiado, pero me había devuelto algo que no esperaba. La certeza de que incluso en medio del horror, todavía hay humanidad. Cuando el avión descendió sobre el agua, el ruido del motor se mezcló con el de las olas. Corrí hacia la orilla, el corazón latiendo como si quisiera salir del pecho. El mar estaba frío, pero no me importó. Me lancé al agua. A cada brazada, el cielo parecía más grande, más limpio. Y mientras me acercaba al avión, una última imagen cruzó mi mente. El cero cayendo en llamas, el rostro del piloto japonés, la sonrisa tranquila con la que enfrentó su final. No sentí culpa, sentí respeto, y una voz en algún rincón de mi mente susurró: «El silencio también vuela». Subí al avión. Los hombres me ayudaron a entrar. Alguien me puso una manta sobre los hombros. Uno me preguntó mi nombre. Tardé unos segundos en recordarlo. «Jack Mercer», respondí. Pero dentro de mí supe que ya no era el mismo. Había dejado algo en esa playa, algo que nunca volvería. Mientras el Catalina se elevaba y la isla se hacía pequeña, miré por la ventana una última vez. El mar brillaba como un espejo infinito, y en ese reflejo creí ver dos sombras volando juntas, cruzando el cielo en silencio. Una azul, otra blanca, ninguna enemiga, solo dos almas que se negaban a caer. Nunca volví a volar, pero cada noche cuando cierro los ojos, el aire vuelve a silbar, no con amenaza, sino con memoria. Es el sonido de todo lo que fuimos, el sonido del cielo recordando a los que lo amaron demasiado. El mismo sonido que me trajo hasta aquí y que algún día, lo sé, volverá a buscarme. Y cuando lo haga no tendré miedo, porque esta vez no caeré, esta vez volveré a volar.